Sabata yatha mu programu ya dziko la mkaka ndi uchi. Ine ndikuvomerezereke chuma cha Malawi chili mthaka. Ndikuvomereza kwanthunthu. Kuvomereza kwangako monga imene ndachionera ineyo ndaona nthakayo. Koma sindimamva chisoni siwati anthu ambiri amanyoza nthaka. Amachita chizungu chake timati mismanage. Ndiye ineyo ndingativomereza kuti nthaka iyi kuti titsatire bwinobwino. Itipasa chakudya, itipasa ndalama, itipasa zovala, ana apita ku skulu, popanda kukhulupirira wina aliyense. Siwati dependency syndrome iyi yongodalira munthu. We have to cut that. Tidule imeneja. Koma kuti tidule tiwaphunzitsa anthu. Tinali kwa avumbwe m'boma la Thyolo kumene tinamva za kafukufuku amene a Henry Maliri akupanga makamaka pa zamalimidwe amakono komanso obwezeretsa chonde mu nthaka. Tinakuwuzaninso kuti kudzera mu kafukufuku wawo amaliri apeza kuti alimi a mbewu atha kupeza phindu lochuluka kwambiri atayamba kumalima mbewu zawo m'minda yopanda mizere. Zimene sitinakuwuzeni ndizoti mapesi achimanga m'munda wa amaliri amakhala akulu mochititsa chidwi ndipo mizu ya chimanga m'mundawu imapita pansi kwambiri zimene zimapangitsa kuti chimanga ndi mbewu zina m'mundawu zisamagwe pamene kwabwera mphepo. Pokolola amaliri amaonetsetsa kuti ziputu za chimanga zitsalire m'mundamu ndipo nyengo ina yodzala ikadza iwo amadzala m'malo omwewo amene munali chimanga kale. Afotokoza chifukwa chimene amapangira izi, koma poyamba iwo ali ndi uthenga opita kwa alimi. Amaliri akuti mlimi wochenjera akuyenera kuchita ulimi wa mbewu zingapo ndi cholinga choti asanayambe kupeza phindu pogulitsa mbewuzo pa khomo pake pakhale pa mwana ali renji. Mulimi wanzeru namba 1 aziganizira ana ake. Siwati moyo ndi chakudya. Ndiye munthu munazigani kodi kuti tidye pano timadya zotani ochimanga nthochi mizimbe ndiye ngati wanena choncho ulime zinthuzo. Ndiye phindu lake ndakuti pamakhala pakhomo pa mwana ali renji pamakhala nchine chonse tindi anyezi ujeni zinthu zambirimbiri zimene mwazionazi makabaifa wachanchani andi nkhani yayikulu ndiyakuti ine tonse tichite focus tili kumudzi osati mtawuni muno. Mtawuni muno mopusitsa soti mtawuni muno ukalandira ndalama tetipasani kachimanga ako ntedzawo we buy all the time. Ndiye tifuna kuchita focus tiyang'ane munthu amene alibe ndalama sangathe kugula tichite naye bwanji. Timpatse ukadaulo akhali ndi chimanga akhali ndi ntedza akhali ndi nzama akhali ndi chinangwa pafupi ndi iye mwini. Ndiye phindu lake ndirakuti pakhomopo pasakhale njala. We are going to break that mentality kapena kuti poverty mentality. This yoke of poverty tiena kuidula and this dependence syndrome yakuti boma litipatsa zimene sizapangisa njala. So nthawi zonse boma lingathokonisa tosefe. We are more than 20 million now. Census imati 17 kapena 18 koma anthu ena acho osawerengedwa. Ndiye okay tili pa 20 million ndiye boma lingakwanisa. That's why pofunika anthu ngati ife amene tikupanga research pass behind scenes. So tine sindine munthu odziwika. Palibe munthu amene ndidziwa koma ndimachita zanga kuti ndikachita zimene ndipite kumudzi pali pano kumulanje. Kumene koko tsiku linachi zapiteko kumulanje kuli anthu over 50 amene akulima mtundu umene andi njala alibe challenge them now zakuti mukandiona ineyo mwaona ndalama soti amane ndine ndalama nthochi ndalama simanga chabwino ndalama pokhapa 3 bags ndalama 3 bags makeji angati
150 njala ikhalapo. Ndiye ubwino wache tikulimbana ndi njala nchifukwa timadzala mbewu zosiyanasiyana. Kwaja kwaila kwaja kwaila kwaja kwaja kwaila kwaja kwaja kwaila kwaja kwaila kwaja kwaila kwaja kwaila kwaja kwaila kwaja kwaila. Mene anthu ambiri amaganiza kuti zimachita kutengera malo akulu kuti mlimi aphe makwacha kudzera mu ulimi amaliri, akuti izi sizoona. Iwo akuti ndi ulimi umene akuchita ndi zotheka ndipo zikutheka kupeza matumba 72 achimanga pa ekala imodzi yokha ya munda wawo. Sikuti nzofunikira kwambiri ndipo funso limene landisangalatsa. Ndiwosomvera ndimalira sotipenya m'midzimu munthu ali mchimunda uchokera ku mtunda mpaka kumusi wavutika ndi garauza mwina mwachimwezi wachikhalire nkudzadzala kudzakolora mudzafunse mwapeza matumba ngati mdzamva kuti 5. Zimandiliritsa pamene apapo kuti mmene mwaonera mmene timadzalira apapo pa 1 acre yokha 70 by 70 4,900 square meters mukupezapo matumba 72. Sisi nzongonena ama researcher ndine munthu uchwati this high yield tena kuti apo pamakhala chimanga apo ndi apo kucheni ina iliyonse kumakhala 2 cobs well filled tumba la 50 kg ndi makobs 200 50 kg makobs 200 ndi 150 kg ya tumba. Ndi zinthu zoti tazipanga kale research kuti munthu atangochita zimene zizo njala yatani yata kuwanga kumene ndapanga mukudza kuti kunja kuno kuli timati ma business tycoons anthu amene amapanga ndalama anapanga chemical manager fertilizer to make money koma that chemical manager is killing our soil, killing straight then chifukwa cha kuti nthaka ikufa chifukwa cha ma fertilizer ena ndi osadzika chifukwa anthu angofuna panga ndalama. Then chifukwa ine naona kuti kodi sitingatopanga compost yabwino then chifukwa timapanga compost ya 2 meters cubic tikayika pamenepo mapesi chanchani zikaonera zimene zijazo ndi kuti mukangochita apply manja awiri iyo ndi nkhani yakutsogolo tikangoyola manja awiri pamene pacha ndikuyika pa phando basi than fertilizer. Ineyo sikuti discouraging anthu amene akugwiritsa ntchito fertilizer koma ife tikupanga research kuti tingati kupanga bwanji a fertilizer achite koma inuyo ndi ineyo tiona kuti kodi titangopanga manyowa imene tapangira amene ajambula kale kodi munthu angatipindula bwanji achite zimenezo zimene tingatumphunzitsa then tipange follow up mzaona kuti chimanga chake ndi cha fertilizer chimasiyana kutali chifukwa mene muja muli mankhwala pamenepo mu manyowa aja ma microorganisms zilombo zimene timasoona pa microscope zimagwira ntchito yake bwino. Nitrogen, oxygen, zonse there is a balance mukayikamo chani manyowa koma fertilizer is just timati booster, it just boosts kuti chimanga chikhale ngati chili kuno mwakuti mati is fake. Ndiye timati alimi swati ife timangona pamwamba kwa Mulungu anapanga njira yakuti mukhale kapena maansi kapena monga ngati chiswe choyera chiswe chimeneja ndi alimi akuluakulu mene tagonekera umu posichira pa chiswe chimbata chimamba kudya then chikamadya ma screens pamene ikupanga chimbuzi ndiye kuti izi zimene adya that's healing the soil ndiye kufunikira kwacho kwa zilombo za pansi. Nchifukwa ndimana kuti kupanga mzera singakhale mungatona soil structure taiwonani uko
soil structure. Mwaona black ija yerekeza pati apa pasipa ndidotira kufa. Ndi chifukwa zilombo zija sizimapita pasipa, zimatsatana ndicha zinzoworerana zija. Ndiye kwa mulimi amasangalala kwambiri. Koma ndi flat planting. Wajawaila, wajawaila, waja, wajawaila, waja, wajawaila, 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 wajawaila. Kuti apindule, mlimi akuyenera kukhalanso oganiza mwakuya, kamba kuti ngati ntchito zina zonse za sayansi, mlimi amafunika kukhala chindunji ndi mtundu wa ulimi umene akufuna kuchita, kuphatikizanso kupanga kafukufuku wa kumene angapeze misika ya zokolola zake. Ichi ndi chifukwa chake amaliri amayeza mlingo wa mbewu komanso mtunda wa maphando amene adzalepo mbewu zawo. Asanadzale amayika manyowa, fetereza komanso madzi m'maphandowo. Akatero iwowa samasintha maphando obzalapo mbewu kwa nthawi yayitali. Tsopano tikakhala pa seminar ndi timafotokoza zonsezi, according to books, komanso my learning experiences, kwakuti atachita choncho zinachitika choncho, ndiye tili ndi anthu aja. Kukoma kwache kwa kuyeza, monga ngati apa timati high yield mwachisanzo, pamene pachandezera chimanga paja ndi from chimanga to chimanga ndi 60 cm. From this row to this row ndi 75. Choti ndipo sitimagwisa ntchito zingwe. Tikati high yield mzaona kuti pa nthawi imene zinthu zijazamera, mzaona kuti zinthu zonse zili bwino. Ndi nchifukwa ndi kuti kutsogolo. Choti zimene tizichita. Tikazachita kenaka ndikuona kuti zikuyenda bwanji. Monga ngati pano ndikuti ndidzale chani? Nthochi. Measurement yake tikuidziwa. Tikuidziwa kuti nthochi ikadzakhala nthochi ziwiri pamalo kapena zitatu, not more than that. Ndikuti nthochi ija mudzayikolola yamphamvu. Ndiye zimene zofunika munthu uja wachidi ndi kuphunzira. Nkhani yake ndiye kuti kono kwathu ku Malawi tili ndi vuto. Malawi yanzano ti teachable. Amakanirira pa chinthu chimene sichiwapindulira. Chitsanzo chimene ndina pano apanga garauza munda wachikhalire 1 acre. Msana kupindika kwambiri God podzadzara aponyapo 4 5 chimera kena kweso ziratu kuti munda muli njala. Koma mentality safuna kusintha, kuti kodi pamene pandapindula chani? Chaka cha mawasa dzataniso? Chaka china cha dzatani? That's why ine ndikunena kuti ndikulimbikitsani kuti ndikwabwino kukhala ndi seminars. Choti zimitironkhula pano zina zisopano zofuna munthu aone. Research ife timakhulupirira kuti tione kuti zachitika bwanji, kuti zitithandiza, kuti munthu tikakamuuza wakumuzi akathandizika, ndiye tipeze mayankho amene aja. Ifeyo tisanachite impart knowledge. Pamene tadula apa ndi chizindikiro. Choti po panga munda tinaena kuti tiuyeze chingwe 6 cm 7 ndiye sitingathochita kawiri. Ndiye tikadula choncho tikuiza kuti chaka chathu tinadzala apa. Komanso pamene panapita zakuti munga manyowa. Ndiye kuti mwafusafusa kuno kwambiri tu. Pamene potizidzala pompo every year. Yes. Choti pamene ndiye timatravel zinthu, fertilizer, manyowa, ndiye kuti kanthaka kamene kaja kakwanirane ndi input manager. Osati mawasa tikakumba pena. That's why timafunapo mark. Tidzakumba pompo. Sitikaso chingweya. Koma nkhani imene ndikulankhula kuno mudzayimvetsa kwambiri tikadzachita seminar. Wajawaila, wajawaila, waja, wajawaila, waja, wajawaila, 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 ay, ay.
tikaona ngwazi amani tiyeni tikaona ngwazi asibango tiyeni tikaona ngwazi nkhani yanga yakalekale ya ku sukulu tinawerenga buku lina nachiti Hanahera. Hanahera anafika pamudzi pamene anthu amakhala ndi njala nthawi zonse, amakonda ntchito za ku ofesi. Ndiye Hanahera ananena kuti ine sindifuna kupita ku ofesi, ndifuna mundipatse munda mfumu. Ndiye mfumu aja anampatsa munda. Ndiye atampatsa munda Hanahera ananena kuti no, ine kuti ndichite bwino ndipita mu nkhuti zonse kumene amatayako zinthu zinyalala. Ndiye anapita kwa mfumu kuti mundipatseko mwawi kuti ndikumbe mu zinyalala zimene zizo komanso zimbuzi zakale zimene zaumirana. Ndiye anthu anaganiza Hanahera wachita misala. Atakumba zimene zija anapeza matumba over 200 a zinthu zimene manyowa achikhalire. Ndiye kenaka anathira munda mwache. Munthu amene anakhala ndi chakudya chambiri komanso ndalama zambiri. Pamene munthu wa mu ofesi amakhala ndi njala all the time, mwezi ndi mwezi. Koma Hanahera anaona kuti kuti ine ndikhale pa kaka ndi uchi, ndiye nochita ganizo lakuti. Komanso china chache mwene ukuchidziwa, innovation imene iyo is personal, imene uganizira. Ndiye ukaona kuti apa zingathe kundithandiza uchite, zikakulephera usinthe. Ndiye nchifukwa tikati research sikuti basi china chonse wachipeza. Ndiyeke inatenga zaka zambiri kuti anthu angatuluka mwamba. China chonse inatenga zaka zambiri. Chingakhale mulimi, chingakhale ndikulankhula pano, sindinati yayi. Koma tikapita kumudzi ndikupeza zina. Mwina mwachitala kwa panopo tizichita improve patsogolopo. Ndiye chifukwa chake kusiyana kwache. Anthu asamaganize nthawi yonse ntchito ya office. Ndiye nchifukwa lero dzikoli akamena kuti 1 million jobs, izozo ndi za ku office. Koma 1 million or 2 million or 3 million zingathe kutheka ngati anthu atakhala ni minda, ndikuchita employ anyamata amene akungokhala midzimu. Tiyeni mkalime. To create jobs is not a problem. Nkhani imene ndiye nkhani yovuta. Tswati ine ngati ndachita business studies, ndanena kale kuti uyinopanga research kuti chimene ndalima pano chimanga ndingachigulisa kuti. Pali nthawi nachiti makhala mgawo loti anthu ambiri amalima chimanga. Ndiye zili kwa iweyo upange kafukufuku kodi kumalo kumene anthu angathe kupindula ndi chimanga ndikuti. Kodi ndikusalima? Kodi ndikulilonga? Kodi then ugule chimanga chija kapena chako cha munda upite nacho kumene chimanga chikufunika. Koma kuti ungona kuti poti ndalima chimanga basi ndingogulisa muno, it's a waste of time. You have got to make a research. Ufufuze kodi chimene ndalimachi ntezawo akufuna kuti. Kodi kapena pali ma factory angatugwisa chimanga changa, kapena nteza wanga, kapena nthoche zanga. Ino simandiuza kuti mandimu ndiye business. Ine ndikusowa kupita nawo. Palipa ndikusowa kupita nawo. Ndikaganiza I'm stuck. Kwa mandimu aja palipa nakugulidwa. Koma thank God kuti mabwera. You are going to expose what I'm doing. Mawa Mulungu amana kuti put your hands to the plow. Malawi angati kusintha ngati amalawi angati kulolera kupita kumunda. Tike dzanja lathu ku plow. Koma tikangoyang'ana choncho dziko lisintha. Tikangoyang'ana atsogoleri a dziko kuti tisintha dzikoli, pepani tiwapweteka akuluakulu amenewa. Chifukwa akuyesetsa, chifukwa chimene anthu ambiri samamvetsetsa. President ndi onse amene amachita zandale kapena kuti akuyendetsa dziko ndale ndi ina. Koma anthu oyendetsa ife kuti tiyende bwinobwino. Ntchito yawo ndi ngati chitseko angotsekula. Kuti amene afuna kuchita chine chonse alowe akachite. Atsegula. Kenaka ngati ofuna kulima ulime. Chifukwa ndi ololedwa. Ngati ufuna chani. Ma president sikuti ndi amene atenge ujeni bag ya thumba akakupatsa. That's wrong. Sizoona zimene zoyayi.
zimene zinchifukwa timapeza zifukwa kwa president. Ayi samatipatsa chimanga. No. President ntchito yake sikupereka chimanga. President yoti dziko liyenda bwanji. Kodi maiko ena kuti bwanji ndi dziko lathu. Koma anthu amdzikomo anokhala tichabo aphunzire kukhetsa thukuta kuti adye. Ndiye ngati dziko lonse litati la lima mokhulupirika njarati komanso ndalama yapezeka komanso ana aphunzira ena apita ku university si zimene za offices ya nthaka Waja waila Wanja Waja waila Wanja Waja waila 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 Ay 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 Asibango, tie, tikawona ngwazi. Ndi mmene akufotokozera amaliri sizophweka kuchita ndi kupeza phindu kudzera mu ulimi. Nthawi zambiri tikamakamba kuti alimi akukwanitsa kulipirira ana sukulu kudzera mu ulimi, kupereka mwayi wa ntchito kwa ena, kupatula kuchita zinthu zosiyanasiyana zabwino kudzera mu ulimi, zimaoneka ngati ndi zophweka. Komatu ndikulakwa chabe kuganiza kuti kupindula ndi limodzi mwa magawo ofunikira kwambiri pa chuma cha dziko lino ndi kophweka. Kuti anthu apindule ndi ulimi m'dziko muno akuyenera kugwira ntchito molimbika ndi kukhetsa thukuta monga mwa malemba.